pamkapai chaka akhala mahāngthura, arui yangtākha rā khamong shokshunglaga, aja Palm Sunday, Jishu Khristawui khanaowa okathuili okthuida leilakha, ana Jerusalemli kazangwui shongzawui phaningkhaung zimiksho hili ithum yangrā kazipda khalei hi, kachikathā wuklung phunglaga rāpamserda leini khala Varena theira. Bible pāmivana mathālāk eina pāshokmihaira. Palm Sunday kajiwui occasion hi akhashimang Bible li kazang sāhaoda, zingkum 2000 lāngda da Palm Sunday, Palm Sunday da kum kachida matuida, message la apong akhaliya, ila hili pastor sālaga zingkum 16 kahaora, Palm Sunday kachungkha kahaina. Latlui latluida matuilala, ina kaphaningli Varewui tui hi penkahai, sānkahai, chamkahai mangavāmana. Hiwui tui, hiwui kakhalat, hiwui significance hi atam atamwui pharākhare pharākhanao ithum Vareshibing vangva leishonna. Achang Bible pāmina pāshok kahai tharan, Jishu Khristana Jerusalemwui vang kachap kaji chi atung chili, chiwui heading sāda sanghaida lei. Jerusalem, the city of peace kaji, chingri kahaiwui keinungna chi. Jerusalem kaji hi aming maholāk, significant leilāk kahaiya okathuiwui thāda apam akha, Varivarana kapangkakhui apam akhana. Varivarana awui hokhui kahaiya mibingli, ina nathumli rāngarokra jilaga, ngarokki kaji apam chi ina kapangra kho, nathumna makapangpaimana chi. Ithumna Deuteronomy wui chapter 12 wui 5, 11, 21, chapter 16 wui 2, hibing hili pākha, Israelnaobingli Varivarana Moses wui through eina khi hāngkhala jiakha, nathumna ili phukaphayā ot chi sāra, kachili phuphayāra khala kajiwui apam pa chiya, ina kapangki kajina kaji pa hi Varivarana rimeikharda hāng kaji. Chieina Jishu, Varivarana awui mibingli ngarok khavai, okathui hili permanent sāda ana ngarumkhung eina haikhangai apam chi Jerusalem chi ngasāsai. Varivarana hithāda hāngai, "In Jerusalem I will put my name" ji. "My name will remain in Jerusalem forever." Varivarawui aming chi apam hili atam kachida leichingra ji. Jihudinaobing atam akhaliya, thuikahai atamli matailāk eina, Old Testament atamliya, Jihudinao rāpharā kahai akhana mik mangapeola mik raklaga, awui mikna theikahai ngachaili mathāmeikap kaji apam chiya Jerusalemwui temple na. Hili mathākhamei khangatei maleimana ji. Mathālāk eina, matailāk eina Herodwui atamliya, ana hi renovate sākahaiwui thili, apamla mashāla mashāsangmei, kala temple chila khamathāla mathāmeikharhaoda, amikna khayanglila mathāpapamei. Kha Jihudinaobing vangva matailāk eina hi Varivara chili relate sāhaoda, athumwui mirinwui center chi khina sākhala jiakha Jerusalem hina sāi. Hiwui Jerusalem hi Jebusite naobingna mungsā kajina. Kha David eina Joabna rai ngararlaga Jerusalem hi khuilaga, Jerusalem hili Davidwui keinung dala hoi. Maramva Davidna Hebronli zingkum 7 tangkhai hi munglaga, zingkum 40 ngachaili taida khalei zingkum chiya ana Jerusalemli pamlaga awunga sā kaji. Chieina Jerusalem hi, hiwui kaphung hili Zion kaphung dala theingaroklaga, hiwui kaphung hili Varivarawui wungpamkhong chi semkai kaji chiya, ithumna last semli Psalms li pākha ithumna kathei samphanga. Hi Varivarawui kaphungna dala Isaiahna hāng. Maramva athang eina kahāng thāda, rinshit eina Varivarana kapangkhui jida. Jishu hi Jerusalemli leishilāk marailāk eina temple hi avāvawui shimna da ana khui. Zingkum 12wui eina ana Jerusalemli kazang kaphok hi record sāhaida lei Bible li. Kha matailāk eina chiwui thili katonga mahāngsālala, kum kachida Jerusalemli kakāli a zangphalungda leira. Kha khangatei atamli ana Jerusalemli kakazang hiya, ala visitors akha sāda, worshippers akha sāda sā. Kha achiwui atam hili, ana Jerusalemli rākazang kajipa hiya, ava awunga akha sāda rāzang kaji. Zingkum shākha, shāphangāwui mangāli, Zechariahli marānmihai kasā chi hithāda hānga. "Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, daughter of Jerusalem. See, your king comes to you, righteous and having salvation, gentle and riding on a donkey, on a colt, the foal of a donkey." Jerusalemwui naongalāvabing mathānlu. Zimiksho hi ringkaphā zimikshona. Panglāk eina vaolu, maramva nathumwui awunga nemchemri kahai ning chi phunglaga, khamashung khangarong kala huikhami chi phunglaga, gadha tonglaga rāhaira. Jishu Khristana Mount Olive wui eina mathang mathang katā atam chili, ana point akhali, Jerusalem chi yangvā tharan, chiwui angle chili, Jerusalem chi mathinglik eina theilaga, chili semkahaida khaleiya, mi katongkhana khayākashi, okathuili mathāmeikap kaji apam, khayāshipaimeikap kaji apam chili yangvālaga, mi katongana ali masot masaolaga vaoda khalei, Hosanna vaoda khalei, awui tongda khalei gadhali eina tangda kachon hammida khalei, gadhawui tungla kachon hamlaga chiwui pamda khalei, mi katongana cheer sāda khalei chiwui alung chili, mibing katongana mathānna. Kha Jishu Khristava chiwui khamathān masot masao china ali maphanthuimana. Awui ning chi yuyung yuvālaga, ila akhana, mina machuthaira chiwui khangaphonga, khamaho chi, Jishu Khristana chili chukmeikharda yangchanglaga, mibing chili yang, Jerusalemwui temple chili yanglaga Jishuna chappi chi. Jishuna chappa chi hiwui mangāli, Lazaruswui chikhurli akhashi chaphaira sai. Ana akhashi chapluiki kaji hi, Gethsemanewui yāmguili, nali ili chukmajalaga, ini khaniwui kharit morei katonga eina cross li makāranglaga rāsharen kahaiwui alungli, leikashi wuklung hina maphung kharara kharit chi phunglaga kachap akha rārāluida lei. Kha chiwui mangāli, kakhane kachap kaji khiwuivang chap jilaga, tharmathenglāk eina, miwui mikyanli sākharik rik phu mathāthā hailaga, katharawui kathara apamli mi machangphāphā kapai, kathara sanctuary li miyur machangphāphā kapai, kayāngwui court chili khangatei suikatābingna rānganing kapai, hikathā miwui alungli lo kachungkha khailaga, akhan kachungkha khailaga, hi katharna, hi khamakhaona da sāda khaleiwui alungli, tharkhamataiya mibing chili yanglaga, athumwui wuklung chi kathei chitharan, Jishu Khristana chappa. Laga ana khi hāng do, ya, nathumna chang aja hi, chingri kahaiwui apong chi kachili leikhala theisāni kaja chang da, ningli maramlāk eina Jishu Khristana wukkhananglaga chappa jiti. Nathum hiyākhana ili Hosanna, Hosanna kaji hi hapta akha mavānikhala chang, khani thang mavānikhala chang. Arui ili yanglaga, ina kharāli mi katongana mahoda leihaoda, khamaho alungli zanglaga, ili nganaiki kaji iwui thishurna chili kasak maleimana. Kha hapta khani akhawui thili, zimiksho kathum thangwui thili, mibingwui kakhalop chi nganālaga, mina khavao chi yanglaga, mina zatda khalei apong chili yangvāluilaga, nawui ning ngacheiluihaoki kaji, angayung makhaleiya shitkasang, khangaphonga shitkasang rārāda lei kho, chi ana hānga, atam rārāda lei kho. Nathumna phungki kaji kachot kachāng kaji hi, yangkashibingna rākhuinamlaga, nathumli shimān ngasakki kaji, Jerusalemwui khamathā yo tungli lunggui akhawui tungli lunggui akha maleiluiki kaji, Jerusalemli Herodna shichinlaga repair sākahai lunggui hi aman saklāk kahaiya. Singhamna kapkharor tharan awui reflection pa china hiwui kahing kahān hi particular sālāk kahai lunggui chi size chi kapanglaga athumna semma. Miwui eina yangakha athang kahāng thāda tekmatei kachangkhat kaji kho. Kha khisāda Jishu Khristana hili rālaga hiwui vang rāchapkhala chang. Ithumna Psalms 122 chi pāni kasā, Song of Ascent. Atungli yākakā Varivarali vākhokharumwui Psalms na jida. Hiwui Psalms li Davidna, awui atamli temple hi masākāmana. Kathālala prophet akha sāda yangvālaga, atam akhali Jerusalemwui temple sākāki kaji ana theilaga, Jerusalemwui temple wui khamongli zangkhanganaibingwui ya atamwui sokhami. Hiwui kayāngli vānganingkakhuibingwui sokhami, hili tribes katongana rālaga Israelwui tribes bingna rāngarumlaga Varivarali khorumki kaji, masotmiki kajiwui ringkaphā chi ana theivāpinghaowa. Laga hiwui Psalms li ana khi hāngla jiakha, "Pray for Jerusalem. Pray for the city of Jerusalem." Varivarana unique sālāk eina awui ming parkhavai vang kapangkhui kahai Jerusalem hi unique sālāk eina ngakhei khang eina kachot kachāng phungki kaji chi Davidna ngachānvālaga thei chiwui vangna Jerusalemwui vang, Jerusalemli leishida khaleibingwui vang seihā sāmilu jida. Hiwui Jerusalem ithumna arui hāngda khalei Jerusalem hi okathuiwui thāda real estate akhali, ngaleinao, ngalei pam akhali, miyur chungmeikaptana khangapai chi hina. Miyur ngalei chungmeikaptana rākhamung chila hina. Ashee chungmeikapta katā chila hina. Aja ithumwui 21st century lila rot marātmeikap kaji apam chi thāda consistent sālāk eina rot marātching kaji chi aja apam hi papama. Jerusalem hili thāda khanganang conflict rākahai shākha pā thāda shatshuk kahaira. Hi ngalei thumrāda khani shukhana, akhana rākhuilui, rākhuilui. Babylon chang, Assyria chang, Assyrian chang, chieina khangatei Turks bing chang, Crusaders bing chang, Muslim bing chang, Jordanians bing chang, even England chang. Arui atamli Palestinian bing eina Israelnaobing hi rai ngarar sonda leida. Hiyākha khamathā city. Chingri kahai city hi, chingri kahai matheilākmana. Rai sāsālaga, ashee tātālaga rāshung kaji. Hi Varivarana mikumoli ana ngarokkhavaiwui vang, ali shitkasangbingli samphangkhavaiwui vang apamna chi. Laga chi apam kakapang chi prerogative chi Varivarawuina chi, ithumwui maningmana chi. Haokaphokli Varivarana Jerusalem hi kapangkhui. Kha kakhaneli Varivarana ana ithumli ngarokki kaji apam chiya geographically ngalei maningluila mili kapangkhui. Ithumli khipāwui kachili ngarokra Jishu Khristawui lungli ithumli Varivarana ngarok. Ini khanina Varivarali khorumda khalei, temple li vāda khalei kaji mei aruihonva kharewui Holy Land na jihaoda, pheisā leihairakha, kaikha thāda apam chili vālaga tourist akha thāda yaothuikhava, aming khalei leihaoda Jishu chili pharai, chiwui Holy Land alung chili pharai, chi chikhur chili lei chida, chiwui vāyangkakhui pa chiwui importance kasā chi maningla, khangatei kachungkha significance sālāk kahaiva maleiluimana. Khareli Jerusalemli zingkum kachida vālaga, vākhokkhumli mazangkhararbingla, Solomonna temple chi dedicate sā atamli kaikhana marāramda tālāk eina pamakha, Jerusalemwui direction chili ana ngareirālaga Varivara nali seihā sākha, seihā kasā chi nashungmilu da hāngsai, apam chi important sālāksai. Kha Varivarana vāra, chiwui Jerusalem kajiwui ngalei pam china khamataiya maningluila, khamataiya ana ngarokda khalei pa chiya, awui naomayara Jishu Khrista china sāthuihaowa. Chieina Jishu Khristana kahāng pao, kaphung hili khorumki kaji maningmana. Kachangkhat manglā eina khamashung eina, nawui khalei khalei pam chili nana khorumkapai kaji khipāwui vang eina to. Jishu Khristawui mangā eina, ithumbingna Jishu Khrista chili chithāda khorumkapai. Jishu Khristana khiwuivang chapkhala jiakha matailāk eina maram khani. Nana arui temple wui mount hili nganing mamānlaga, temple hi rāzang mamānlaga, kachangkhatwui mirinwui chingri kahai chi khipākhali leikhala chi nathum matheimana. Jishu Khrista chi chingri kahai pa china. City of Peace li rāzangda khalei pa chi city china maningmana, mi pa chinana. Kha nathumva chingri kahaiwui awungana visit rākasā hi nathumna matheithuda, ji Bible li hāng. Chingri kahaiwui awungana naramli rālaga, nashi shimkhurli rālaga, nawui mirinli phārālaga, nali chānrā khangachek, nawui mangāli nganingda khalei kaji hi na matheithumana. Chieina kakhanang ringkashi chi nawui ngasāhaora ji. Aja ithum kachungkha kachangkhatwui mirin hili Varivarali khokharumabingna da, kaikhava regular sālāk eina rāda lei, kaikhava aja Palm Sunday saklāk eina suti khuilaga rā. Khanaowa Easter la ina shitsanga, kachungkha rārā sāluira. Chiwui thili Sunday khangatei chi chiyākha important masālui. Important sāmeithui chi Palm Sunday, Easter Sunday kathā eina important sāmeikap kaji thāda ithumna chukmajāra rāda khaleipai. Varivarana ini khanina Sabbath li mayonda khalei, New Moon li mayonda khalei, Easter na, nathumwui phanit phanao jida Varivarana kahāng. Pena, nganāsāna, shaphaira. Ili ti khorumkida sāda kharābing mi hi, wuklung ili katāvali leiserhaowa. I chili saklāk eina hapta paida ili khayā mashimana. Kashinaga pung akhamanga alung hili mangacheelaga kasā eina rāpammi. Kaikhava hila kasā eina mapamrarmada khanukli pambinga mobile la news, message naoli yangpamfuda khaleina. Kha pung akha rākapam hiwui alung hili Varivarali khayā kashi thai. Kha kayāng hi shoklaga hapta paitawui alungli Varivarali makatheinao thai. Varivara makhangavānao thai. Jishu Khristana, nana chingri kahai apong chi kali leikhala da phaptāsāni kaja chang. Nawui mirinwui chingri kahaiwui kachangkhatwui ngasāmkakhuiwui apong chi nana khangatei khangateina phāzatlaga, nawui ngalemli nganingda khalei Jishu Khrista chiliya makhamachut hiya da Jishuna chap kaji. Nathumna saklāk eina khuida khalei Jerusalem hi zingkum 400wui lungli Titus wui atamli chang. Jishuna hithāda hāngmarān kahaiwui thili, zingkum 400wui lungli shimānserhaoda lungtang akhawui tungli lungtang akha maparluimana jida. Josephus na kahāng chiwui atamli 1.1 million thisanga jida. Kachāng phangā Jerusalem chi rākuinamhailaga chiwui lungli chat kakhum eina thingasaka. Chiwui lungli kachan kahai tharan, phako chi sākai zanglaga, mi shaothat katā kaji hi, Jihudinao kachungkha thihaowa jida. Varivarawui kaphung, Varivarana kapangkhui kahai apam, David ishāwowui keinung shimānsāra, shimānra chi mashitsangmana, khiwuivang khala jiakha hili Varivarawui pamkhong lei jida. Kha thangna kahāng thāda, Varivara hiya amik eina matheikapai Varivarana. Zion kaphungli mang mapammana, apam kachida pamma. Athumna nganuida leilakha Varivara hi khipākhala da phap matāranglakha, a hi khipākhala chi theikhavai vang, mathang mathang mik eina theikapai, pāng eina sāchikapai otbing hi shichinlaga Varivarana reveal sāmi mamānna. Kha theirān kahai atamlila, matheimara da mikpi kahai thāda, shālala mashāmara da khanā sākham kahai thāda, Varivarali mahuishitlākla, matheimilākla pamthui kahaiwui kachot kachāng rārāda khalei hiwui alung hili, mibing hina kachot kachāng phungki kaji theilaga, rimeida Jishu Khristana chapa jida. Aja 2023 wui Palm Sunday hili rāzangda khaleiya, ini khaniwui vangla chang, chingri kahaiya awunga Jishu Khrista china ithum kayākhawui vang chapda leira do? Ithum kachungkha hi mikumo hiya kapharāwui eina chaplāk jina. Kathi vāshungda chap jina. Thithangla na thiura da theiakha mathināranglaga na chapki jina. Chap chaplaga thihaora. Shimkhurbingli, leishinaoli, okathuili leishilaga mangapāngngai machi chapda thira da. Na pharāta thang na maphaningungmana. Kha na pharāta thang na chapakha phasā phā kajina, mashung kajina. Na machapakha, akhon mashokla pharātakha, normal maningmana jipa chi. Hiwui alung hili chap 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 chaplaga ithumbing hi chang, okathui hi kachap apam no. Hili pamda khalei ithum katong hi maram akhawui vangva chapser kahaina thāda. Nana acknowledge masāngaikha matheithura chang. Kha thāda ningtharlāk eina hānglu jina, ithum katong hi malung kharingwui kachap, kaphaning kakaiwui kachap, kaphaning maungkashungwui kachap, leikashi kathi eina kapangwui kachap, shim thuihailaga shimpan thuihaora da chiwui kachap, shim kapan masamphangthura chiwui kachap. Thāda apong kachungkha eina ithum hi chapsera. Jishumang kho, Jishumang kho. Akhalattawui darkar vang makachap chi. Jishumangna. Awui kachap chara hi khangateibingwui tongkhavai vang, khangateibingli leishilaga chapkhami kaji hi amang kachang kho. Hiwui Prince of Peace Jishu Khristali, Varivarana ara, ina nathumli ngayur khami kaji hi, iwui naomayara Jishu Khrista chiwui manga eina rākho, chiwui eina, Emmanuel, God with us. Jishu Khristali ithumna rākhangarum chitharan, Jishu Khristawui pheokhami chi samphanglaga, awui huikhami, khamashung khangarong eina gadha tonglaga, huikhami phungda rāda khalei pāli nana machutlaga awui huikhami samkaphang chitharan, Bible li kahāng permanent sālāk kahai Varivara ini khaniwui ngasun kakhui, ngashik kakhui, peace kaji chi Romans chapter 5 wui 1 chili hāngkha chili zangda lei. Laga Philippians chapter 4 wui 7 li kahāngpava, hiwui peace hiya mikumowui ning eina phap matārarmana ji. Nawui reasoning eina na phap matārarmana. Nawui ning eina phap tākharar chingri kahai chi, rai maleila okthui khavai, mili mashitlaga okthui khavai, tholaga okthui khavai, ngavailaga okthui khavai, kakhanang kakazā maleila phasā phālaga okthui khavai, chiwui lungli chingri khavai, samphang khavai, hotkhanāva apong ngateida leisera. Kathāli thomihailakha chiwui ngasām kakhui ngavai, kasikli ngavaimiakha chiwui ngasām kakhui ngavai. Kha hiwui chingri kahaiya, huikhami Akhavana khami chingri kahai hiya, mikumowui phap katā chili langvai makharda zatthuihaowa jida. Aya Mahipapur, Kishangarh, chieina Besarai, Masudpur, Munirka, athum tangbing chi, ishiwui office, church office li rākazipda, puitingai. Ngasida mapampai. Retreat sāngaina tang. Ringphālāk eina retreat chila kupsanglaga, ning mazinglāk haiya. Church member akhali chikup kahai chili office li seihā sākharan samphanga. Awui khararchan chi thāda hāngtā mamānlaga chang, emotional kasāyala. Chap, chap, chaplaga, anā tang amareila hungping hao awui chi. Amikla hunghao. Chap mamānlaga. Laga awui khararchanbing chi ina thāda nganā nganākha machang chapngailāk, khanangngailāk. Hikathā city hili pamlaga, akhalattawui vang machuk machurarla, shimkhurwui vang, chinaongarāwui vang phaningvālaga, awui sairanra, awui kapi kapam atam katonga chi, chi ngarin khavai, chi ngasung khavai hotkhanāli. Kachungkha shida makhangarinwui lungli, ya, yak kachot sālala, mangarinmanei chang. Thākha kateokha ngarinmei khavai, phākhamei otpam akha sāsila jiakha, hili leida khalei otpam hi, anala hānga, chuilāk eina themlāk eina tamkakhuila maningthukada. Chuilāk eina tolop zākapaila maningluithu. Kha apong khangatei, ngasotnaobingna zatda khalei, ilila hoda khalei, inala kathei apam, inala nganingkapai apam, pheisāva kachungmeida ungki kaji, kachili vānganinghairakha, iwui ning hili ningyāng maungluilarki kaji, compromise sāthāluihaoki kaji, khani hina chichaplaga chang, decision kakhui chila chotlāka jida. Ina thei ojā, city hili pamda khalei ithumwui khanuithot kachungkhala compromise kasāwui mirin ringlākda lei. Kha arui arui vangva, pheisāva, china kachungmeida unghaokada, shimkhurwui kasak kapailiya, chipa china khamen khuipaimei. Seihā sālaga ithum chi pānga. Eina alila khararchan kasā atamlila, thāda hāngpapama. Awui kachot chi eina, ina khangatei shākahai kachot yangakha, ana chotmeithui kaji maningranga. Kha thālala, awui kachot chi chotlaga chara tāngailāka. Mi kachungkhali chara tāda khalei. Kha hiwui lungli, inina Vareshi akha sālaga, phaning phalungki kaji chi, ithumwui huikhamiya Akhava Jishu Khrista, Varivarana awui aming chi Jerusalemli maparluila, Jishu Khristawui lungli parkahai. Unique sālāk eina Varivarana somilaga, tekhamateiya mirin chi rāokngathui. Kha unique sālāk eina Jishu Khristawui kakhanang kachot chi, chot kachangkhat, khanang kachangkhatta. Cross tungli ana kavā chitharan, chotna haida Avāvali kathumshi vaoshoklaga, khisāda ili yangkhei kahai khalei. Ali pharākakhui Mary hili thāda chukmajinglo, Nana pharākakhui nawui naoli cross tungli chithāda khangkālaga, mi katongali shaothatni chiya, awui khangashei chili ngaraichāda maphungsāla, ningwui khangasheiva nalila kacheina kato thāra chi chang. Nawui leishilāk kahaiya naomayara naongalāva china kazāt kashi kazālaga hospital li khangahā chitharan, aruikui china mero chi khuikashok chitharan, cancer na kaji chitharan, kayākha khangashei do ithum makazāsai chilala. Yangkālaga Mary amathik kakhelāk kajina. Jishuli leikashibing chotlāk kajina. Hiwui alung chili ali shutchatda khalei phap matārang kajibing china, hikathā atamli Varivara kali leikhala? Varivarana kapangkakhui Jerusalemli hiyākha shitāpaila? Varivarawui aming khalei apam chili hiyākha yangkashibingna chipatpaila? Hiyākha rekkharekpaila? Permanent sālāk eina manglāwui shong, okathui ngalei pamli maningla miwui tungli Varivarawui aming parkahai. Varivarana ngayurchatda khaleiya, Varivara chi kachili vāhaokhala cross tungli. Khamunlāk eina ngahānka, Varivara chi chili lei. Cross tungli khaleina. Iwui sākhangathabing, okathui hi ringphālāk kahai apam maning kho. Ili rekkharekda yangshihaoda nalila rekkharek kho, nala khanangra kho, kha ning masuitālu. Iwui chingri kahai nathumli haimihaida lei kho. Ina haikhami chingri kahaiya, okathuiwui sinā lupā eina phasā kaphā eina khamaho eina shimlui eina khami chingri kahai maningma kho. Hiwui chingri kahai hiya, mikumowui ning eina phap matāla, yangkharābingna nali yangrālaga matakhak eina awuili khi leida ana hithāda mathānda masotlā sā jikhala. Ina khami chingri kahai hi nana phātop shimli marikhang huisang mamānlaga laa sāra kho. Iwui chingri kahai hiya, nali mibingna thing chi sharkālaga chiwui tungli meina kathot chitharan, Varivara chili masot khami chingri kahai chi shokra sāra kho. Nali sangkha khali her kasang chitharan, chat kakhum eina kahai chitharan, nali khayon phenlaga kashao chitharan, ina khami chingri kahai kajipa hi mikumowui ning eina phap makatā eina nana ringra kho jida. Aja ithum kachungkhana chapda kahaoda khalei chingri kahai chi khikhala jiakha, pheisā eina lokhui kapai, mirin eina ngarankhui kapai, apāng eina sāchu kapai, amik eina theilaga mina yangrālaga, o, awuili kachungkha lei, chiwui vang eina ali chingri kahai leida leira, sokhami leida leira da chukkhamaja. Khisāda Jishuna Mount Olive wui eina chap kaji do? Chili mathākhamei temple kali lei do? Chili tharkhamei mibing sari sālaga Varivarali khokharum kali leisā do? Okathui katongana yangrālaga khamachāna Jerusalemli leida khalei temple mibing chili chingri khamei khipā leira do? Sākharek sar ngasāsai. Khangathum maningli kharit phunglaga, pu khangapāwuili okthuida khalei. Ojā, nashiwui YouTube hili ila changchinga. Ningshinaida hāngsa da, hokharāna da chon haptali ramsong eina horārāsai. Khararchan sāung sāvālaga, nava hili mapamsā, mapamsā, city khangateili pamsālaga shimli unghaina. Na arui khi sāda leikhala da ana, i arui hi sāda lei jipa chi. Avāva leifala, avāva maleiluimana. Khararchan chi sāvāvālaga, ana Varivarawui tui hi rānganālaga hithāda rākazang chitharan, ali ningli comfort kasā samphangki chi. Ngasāmkakhui samphangki chi. Ina khararchan sāvālaga, na khipāmei pamli arui jiakha, imang pamda lei. Ina phone eina seihā sāni jiakha nawui vang convenient masāra. Chapthuihaowa. Sāra ojā. Sāmilu ji. Hili pamda khalei ithum kachungkhawui vangva relate masākapai thai. Kha ina pastor akha sālaga ministry zanglaga, iwui office li, maningakha phone eina, khavā khavā apamli samphangda khalei kachungkha hiya seihā kasā kahaolāk kahai mi thai. Seihā sāmiki kajili chara shoka. Lumashan khami masamphangmada, miwui leikashi chi masamphangmada, Varivarawui leikashi, awui mibingna seihā khon eina hāngkharā tharan, chara tāzang ji kho. Ana hānga, ojā iva phei karngui kahai shanaona. Makarkhangui khipā leikhala sai jina ina. Makarkhangui khipā leikhala. Ithum kachungkha hi karnuiser jida. Zingkum 50li karnuinao ji maningmana. Zingkum 800 eina karnuihao. Maga eina karnuihao. Chiwui kharit kachot chiwui vang aja chap kajila. Arui phungda khaleiya otphun hi iwui vang, ishiwui vang da kharit hina chap kajila. Ina crusade khavāli yaronnao kathumna chipatmi kahai shanao akhali seihā sāngarum. Kharepā hina ali leishilaga ani hi khuira jilaga, shanaopā hili sāzimihaowa ji. Laga makhuimara da jihaowa ji. Kakhanepā leikashipā hili khararchan kasā tharan, thuikahai khararchan chi mangathumpaimada hāngshok ji. Iliya khangateina chipatmi kahaina kaji tharan, kakhanepā hina khikha mathāmana. Ina nali pheomira, laga thāda ina nali nawui thuikahai chili thenlaga relate masāmara, kha khikha khayon makhalei thāda ina nali leishira da leishivai ji. Laga masāngla, kakhanepā hinala nganailāk eina khanganaiwui boundary chi kānthuimiluihaowa ji. Laga khaleilaga, ishāva ishāvāna mamayāmana da ali dam sāmiluihaowa ji. Kakathuma, awui ningli ningmaonglāk eina, kakathuma hili vāleikashi tharanva, phaninglui, phaninglui ji. Khamipā hi acham phālāka ji. Thāda awui tui matui chi yanglaga, ningli kharik khavai mazangngasakla, ninglumtur eina, ana ali leishimilaga leishivāshunglaga, ani khanila ara leishi kachangki shinda ungshung haora kajiwui ningli khi sāra khala se. Ya kharepālila nguikahaina, chonthangla nguikahaina, achuipā hi ungshung lunghaoki jihaoda, akhapā hina khuiphalungki jihaoda kajiwui ningli compromise sāluihaowa ji. Laga chiwui thili leilaga khaleilaga mayarpā chi ali nothai phunglaga, kharam khangateili vālaga maleishiluimana da hānghaowa ji. Ngakhak chingai jana. Humiliate kasā. Chipatlala chipatlui, chipatlui. Aruina thuilaga, mayarnao khipālikha mashitsangluimara. Phālāk chithālala mayarnaobingli chang khangachān thāda leisai. Mikumono. Theikhareli, kharinna khaleilaga phākhuishap kajina. Kaphā thāda chithei kajina. Kha wuklungli mangacheirang chi, khangayeinao kachungkha leishina. Athumbing katonga hili ina chānjam akha khani kakhuina. Khararchan kasā chitharan, hiwui solution chi kali leikhala se. Khipā counsellor li vāni kaja, khipā kashāngnaoli vāni kaja, khipā phap katānaoli vāni kaja, nawui mirinwui problem nana mikli chāra tāda khalei chi mitmira do. Malei kachang chida. Maleimana. Kha Jishu Khrista phung khamataiyapā, iniwui vang eina khamachā khamipā, kharai khuirā khamipā, chingri kahaiwui awunga hi, a khalattana chingri kahai chi inili mikhavaiwui vang, machingrimeikap kaji, chotchāngmeikap kaji, khanangmeikap kaji, kasong chi ana phung kajina. Laga hikathā okathui morei pam hili, kakhanang kachot apam hili, hithāda mithit mamathāmeikap kaji mithit chi thisālala, ringshokluilaga ringshokwui awui pangshap chi akhama Easter Sunday li ithum tuingarumra chang. Ini khanili, iniwui shimlui sāda ana mi chida, ali shitkasangbingli. Aja hili rāda khalei Vareshinaobing, nawui theikakhui, nawui kashap lungli Varivarali phāzatda khaleibing, mina yangrālaga nawui mirin hili kahaolaga chingri kahai thāda khaleibing, nawui ninglila marakhali anguida i chingri kahai leida kaphaningabing, ithum kachungkha hili nguipailāka. Laga ningtharlāk eina hāngning kaja, hili pamda khalei kachungkha hiya kharit ot phungphungda khalei chungkhameina khanuithotbingla. Varivarawui leikashi, awui lumashan khami china. Inili phākharā chitharan, nawui otsak khamathāwui eina nali marāhokhuimana. Nawui lairik kathemwui eina ana marāhokhuimana. Nawui khavāt maleithuda Varivarawui ministry li ngachonshapra jihaoda, awui ministry li enlist masāmana. Maishilāk eina kuikuirunlaga, misangli masangngaila, ngathumda chapda khalei, mirin hili kachihān maleilui kaji. Ringphākhavai maram maleimana i hiya. Rarsang maman. Ithum khararnaobing, nganuiungluiki kaji maleiphalungmana. Ina hi panlui panlui maleiphalung kajida. Ishipāva aja kachāng retire sāi, awui retirement wui vang. Kahuihaida Imphal li aruila yongzatda lei, mapeina rang, even retire sāhaira, yangna mathālāk eina retire kasā hi, saklākna mo, process kasāngna zangda lei di. Ara hiwui retirement hiliya, office makāla khangasāmara da phaning ina, yanglu, honda chotmeiru kho. Khikha masāla pamki chi chotmei kharāki chi. Kathālala mirror china masāpaimada ara ngasāmlaga vāmaman, vāmaman kha, ahui hi ngatarungluiki sharuk akhala mapi hi phaning papai kaning chothaoki chi. Amik mathingsangра jiya guarantee maleila, maleiphalungmana thāda. Chieina rarvā maman, rarvā mamanlaga vātanghaoki kajili, khiwui kachihānra do. Jishuna khami ithumli chingri kahai, Jishu Khristana okathuili rālaga mirinwui kakhalat chi hina da rāringchithei kahai mirin chili kānshoklaga ithum kayākhana, kachāng kayākha ringphāda kasei sangkhuipai do, kakhalat leida ringpai do. Malei chang chuko. Chieina marakhaliya, nathum kaikha. Ara iya, iwui exam hi clear sāhaira, success sāhaira da. Seihā sālaga teokha chi hophoklaga, promotion chi yangmamanlaga ara sārinaola khangachei maman, tolopnao chinala, shimwui, gariwuila yangmamanlaga, apāng kahainaola kateo ngatei pamlala, pheikureinaola kateo ngateila nali ina kateokha chuimei kachuimei eina pamkahai nalila marakhali chang yanglaga, lumashanna jiko, leishina jiko. Ya, nawui chingri kahai apongna mathemli chang. Nawui ultimate akatang chi khi shokra shi khipākha hili khipā mathemda. I hospital li thiraga, accident li thiraga, kachāda thiraga, shim eina tātungda thiraga, nawuili khi rāshokra khala, nawui shimkhur naongarābingli kathāda ngayāngra, kathāda atangra, akhala mathemna ithum mahāngralākmada. Hiwui makatheiwui lungli langsolaga ning nganunglaga zatda khaleiya. Jerusalem, O Jerusalem, harvana harvā, harnaobingli kapum thāda nali ina pummingaiya, kha nava marānbingli shaothata. Ya, nawui kashimān atam rārāda lei kho. Varivarali machapmilākla, nawui mikphungnao chiwui vang eina, langsolāk eina, ili kashur kachung leida, ninghaklāk eina zatda khaleibing. Nawui khalei shimlui lan eina, ngasotnaowui circle china, shappaida ning nganungkun eina, cycle kapai thāda pamda khaleibing, aja Jishu Khristana ithum Palm Sunday li rāzanglaga, Jerusalemwui mibingli, Jerusalemwui temple li yangzang thāda, nalila yangni kaja, ithum kayākhawui vang Jishuna chapra khala chang. Nawui vang Jishuna chapni chi khiwui vang chapra do? Nawui mirinwui area khiwui vang Jishuna chapra do? Nana manuda khalei chiwui vang chapsāpai kho. Nana mathānda khalei chiwui vang Jishu chapsāpai kho. Nana ninglumda khalei chiwui vang Jishuna chapsāpai shine. Varivarana ithumli somiserda, awui thangkhamei manglā china ithumwui ning hi mathing ngasakranu. Nemchemri eina mashung khamashung khangarong eina, kathā tonglaga huikhami phungda rāda khaleipa, nawui ngalemli khanganingpa. Aja ini worship service li rālaga, khipāli khala focus sāda khalei chi. Palm Sunday worship li rāzanglaga, khipāli samphangkhuiki kaji khala, service wui mapung kaphā khokharum chi, nawui ngasotnaona sārala, special number na sārala, mina sāla khina sāra do. Nganingda khalei huikhami a chili makhangarok kabing. Thāda yarui katongna sāri sālaga, lumlao rai rānganinglaga, Hosanna, Hosanna, jada Hosanna, Hosanna kajibing. Khanangmeikap chi mirin chi ini khaniwui de. Varivarana chikathā kakhanang mirin chi khuithuimihailaga, hunna kachapda khalei ngayā kachaplaga ngathor kaching thanghaora kho. Zingkum 45 khananglaga, mirin hi ringshishilaga peiphungngai chi maleimakho. Mirin hi mayāyālaga peiphungngai chi maleimakho. Mirin hi shāngshānglaga ringshishilaga peiserphung mangavāmakho. Compromise masālākla, nali kahuiya Akhava chili Hosanna da vaoda khalei, huimilu da hāngda khalei kaji hi Sunday himang maningla, haptawui lungli consistent sālāk eina vaovālaga, mikumowui ning eina phap makatā chingri kahai chi Varivarana nawui ngasāngasakranu, nawui shimkhurwui ngasāngasakranu.